Gospodin vas tomu blagodači čovjekoljubljem, всегда ныне и присно и во веки веков. Značaj Fruškogorskog manastira može pisati i pričati i pisati, mislim, od samog njihovog početka i u temeljima njihovim pravo naznačenja Fruškogorskih manastira, onda kada su sveti oci i oni ktitori i priludnici osmislili da udare temelje, osvetivši temelje, oni su naznačili njihovu ulogu i njihovo naznačenje, njihovu misiju kroz istoriju evo roda srpskoga, da svijetle kao sveti ivonici na ovoj prekrasnoj svetoj Fruškoj gori i upravo jeste tako. Istoričari kažu da je bilo preko 40 manastira na svetoj Fruškoj gori. Sad ih ima 22, obnavljajući jedne po jedne i nalazeći neke zidine koje već imaju tu i tamo, ali pokušavajući da ih vaskrstamo. Vaskrsenje njihovo ide uzajamno sa našim vaskrsenjem. Jer ne biva vaskrsenje bez stradanija. Kao što je Hristos, tako su i oni doživjeli svoje stradanje. Kada je srpski narod stradali su svetinje. A mi, generacije koje smo došle poslije, pokušavamo da ih izlečimo i da im zalečimo rane, tako da vaskrsavaju jedan po jedan. U njihovom zbitiju i njihovoj istoriji svaki ponaosob ima svoje dragulje i dragocenosti. Svaki ima svoju priču. Nijedan nije isti, nijedan se ne podudara jedni sa drugim. I u podneblju u kome se nalazi i u misiji u kojoj je odigru ili igra do današnjeg dana. Tako počeš od manastira Krušedola pa završavajući do manastira Svetoga Marka blizu Inđije, a i ovamo Petkovice blizu Šišatovca ili Petkovice blizu Privene Glave, koji su mladi ili manje važne, ali značaj je isti, tako da njihova uloga ne jenjava, niti će prestati i njihova misija koju oni igraju. Dakle, i one zidine kad su porušili neprijatelji i kad su se iživljavali i nad srpski narod i nad tim svetinjama, oni nisu prestali da vrše svoju misiju i te zidine koje su bile u zemlji, one su propovedale svojim nemuštim jezikom i vršile misiju prema ovome narodu. Sjećamo se manastira Bešenova, nije bilo ni kamena, na proto, pod jednom lipom, na Svetog Kirika i Julite, svake godine smo bili uporni i zidali. Eno sada se podiže, zahvaljujući ocu arhimandritu Arseniju, koji podiže i brati, koja podiže manastir i vaskrsava, kao i mnogi drugi. Tako da uloga Fruškogorskih manastira je čudesna. Kao i počeš od Kilendara, manastira Studenice, Gračanice, manastira Sopoćana i Velikih Dečana, Pećke patrijaršije, Žiče, pa ovamo prema našim manastirima, sve do Gomirja ili do Komogovine ili ostali manastira širom Vaseljene, da se god naši pajuni u Australiji ili na Novom Zelandu, a i u Americi, dakle, imaju istu ulogu i istu misiju da propovedaju riječi evanđelja, svedoče Boga živoga u kojima se i pred kojima se svedoči Bog i duše sastaju zajedno na temeljima ili u svetinjama oko časnih prestola i oko ikona, ikonostasa koji su božanstveni u našim svetinjama i manastirima. Tako da je uloga Fruškogorskih manastira, rekao, možda da se priča o njima danima, a svaki ponaosob ima svoju posebnu priču, svoju ljepotu i svoju ulogu kroz istoriju svog srpskog naroda. Tako i u današnje vreme, u 21. vijeku, jer mi smo ponosni i radosni da i mi smo učesnici kao djeca 21. vijeka, da smo učesnici toga zadatka koji nam je Bog dao kao hrišćanima, kao sveštenicima i kao sveštenoslужiteljima, da smo i sa našim blagočestivim narodom, da smo mi učesnici te obnove ili molitve koje treba da prinosimo Bogu za spas roda srpskoga i da spas roda hrišćanskoga i sveg naroda Božijeg. Amin Bože.
Na jugoistočnim obroncima Fruške gore, duboko u planini i na visini od 270 metara nadmorske visine, severozapadno od istoimenog naselja i nekadašnjeg Prnjavora Velika Remeta u opštini Irig, nalazi se manastir Velika Remeta, koji pripada eparhiji Sremskoj Srpske pravoslavne crkve. Ja sam vaš voditelj kroz Fruškogorske manastire. Danas program koji zajedničkim snagama realizuju Worki Team i radio eparhije Sremske Srpski Sion. Zato je sa mnom i veroučitelj Boris. Može Bog. Na ovo putovanje kroz Fruškogorske manastire krećemo sa blagoslovom episkopa Sremskog gospodina Vasilija. Velika oprijete gnjeda, tja pomojnika vseljena, ja strastoterče, jaziki pobježdajušća, jakože u Bolijevu nizložil jesi gornjinju i na podvig deznovena. Može Bog, oče Stefane, blagoslovite. Bog pomogao i Bože blagoslov dođe na vas. A recite vam pre svega par reči o nazivu manastira, Remeta. Pretpostavljam da se mnogi pitaju šta to zapravo znači. Remeta potači od starinskog imena za isposnike koji se veže malo za latinsku gramatičku govornu bazu. To je usamljen čovjek i kuća u kojoj on živi, recimo uvijek je kao kelija njegova. Ne misli na objektivno sve, nego misli samo na keliju, pošto je inače iz toga suženog smisla objašnjenja njegovog opredeljenja podmene se remet, znači isposnik. Mi možda rekli danas i kaluđer, ali u stvari je to ono što jeste. Jaziki pobježdaju. Pazarija u kojoj se uvijek dešavaju sabornost, ona što bi rekli agapska, takva za ljubavi koja održava ljudi u zajedništvu posle svete liturgije. Tvoja, na nebeski na zemlji, hljeb naš nasuši dan na tebe i ostavi nam dolgi naše, ako i ostavljaj dužnikom našim, ne vedi nas svoje iskušenje, no izbavi nas od lukavog. Slava Otcu i Sinu i Svatomu Duhu i nje priskrvne vekovani. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče svati blagoslovi. Blagoslovi jeste i pri slugama svoje, jesi sve sada i uvijek vekova. Izvolite se da sam postup. Ovdje je, kao što vidite, knjižara ili kako mi žele nekada knjižarsku, prodaje nešto malo štampe i verske sadržine, ostale stvari koje su vezane za potrebe našeg domaćinstva, u smislu da se može tu naći još neki malih rekvizita, kao što su privjesci, neke sabljanice, nešto tako, prilike kao što je med, propolis, melem i tako dalje. Oprostite, med koji prodajete, da li se proizvodi u manastiru? Da, on je naša proizvodnja, našeg čelnjaka i on je u stvari direktno iz našeg čelnjaka. Samo još nešto, u manastirima obično vidimo proizvodi se vino, a vidimo ovdje izložena je rakija. Otkud to je? To rakiju nije proizvoda naša rakija. Rakija se ta u stvari ne prodaje, ona je samo tu stavljena da bi ljudi koji dođu ovako nešto mogu da ponesu, malo se osveže. Ali to je specijalno pravljeno sa tim opapom drveta, više ovako da je suvenir. Manastir, čijeg titorstvo predanje pripisuje kralju Dragutinu, stradao je više navrata tokom svoje duge istorije. Poznato je da je manastir pretrpeo strašno stradanje tokom Drugog svjetskog rata i da je bratstvo proterano.
Trebalo je da prođe niz godina da se steknu uslovi za početak obnove. Prvi ozbiljni korak je bio sa dolaskom oca Danijela Zdravkovića 1971. godine u Veliku Remetu. Obnavljanje manastira odvija se do naših dana. Recite nam nešto, oče Stefane, o procesu obnove, promjenama nastalim od vašeg dolaska u manastir do danas. Od tada je proteklo, ako se ne varam, 2 decenije. Tako je. Moj dolazak ovdje bio je već pokojni naš starešni iguman arhimandrit Danilo Zdravković i sačuvao je jednu, na neki način, kontinuitet između manastira i naroda. Uspio je da na osnovu toga i postavi neke temelje koje bi počeli da se obnavlja. Manastir koji je bio strašno razoren u Drugom svjetskom ratu i njegovo razaranje nikad nije jasno i objašnjeno do kraja. Razoren, ali uvijek se misli neke formacije vojne, ne znam ja, civilna neka pljačkanja, rušenja. Tako je nezgodno to definisati bez istoričara koji se s tim stvarno bave, još i oni se tu nagađaju oko toga. Jer prošlo je, tako da kažem, te vojske koje su prošle nisu imale taj obzir na svetnje, na svoj interes. Ko osvaja, on i ruši, znaš, ko brani, on bježi i tako dalje, to ako ne mora braniti, pretpostavimo. Tako da, o tome, sad idemo obnovu, što vi se interesuje kako teče proces obnove, ide uvijek saglasno sa Zavodom zaštitu spomenika kulture u novo vrijeme, ili samo zaštitu Zavodu za stručna pitanja, građevine i obnove razorenih svetinja, one koje su ostale djelimično, gdje imaju neke svoje konture, sačuvane i tako dalje. Znači, u nas je, mislim, u moje vrijeme išlo srećna okolnost je ta što je već od 90. godina ona promjena, znate, neka u sistemu same vlasti je bilo već rečeno, ko može da popravlja, nek popravlja. Normalno, saglasno sa autentičnosti objekta koji je tu i postojao i treba da postoji. I tu nismo imali sporova, nismo imali problema sa nadležnim organima te Republike i onda i Zavoda pokrajinskog i republičkog, sve smo zarađivali sa obe strane dovoljno da smo mogli već početi pomalo obnovu i bilo je tu i blage naklonosti same vlasti državne koja je već imala sluha za da se to bar malo popravi, da ne kisne, ne prokišnjava i tako dalje. Dakle, bilo je pomoći i sa te strane. Jeste. Država je tu i pomogla, a najviše je pomogla što nam nije branila da obnavlja. Državna uprava je tu u odnosu na prethodnih, da kažem od početka, onih 20 godina kada su oduzeli manastir potpuno, ne da su ga zabranili, uopšte isterali iz njega duhovni život. Ovo su drvene stepence kojima se može penjati na gornji sprat konaka i u jednu produžetku na zvonik u kojem može se sagledati ta njegova visina i snaga. Od 1733. do 1735. godine podignut je visoki barokni zvonik, rad nemačkih majstora. To je najviši zvonik u Sremu sa svojih 38,60 metara. Eto, to je bilo ovdje sada manastir koji vidite, on je već poznat, Velika Remeta. Ovdje bi mogli sada vidimo unutar što je manastira je živopisana, odmah sa desne strane ovog ikonu Svete Bogorodice, za koju se slovi i govori da je ono stvari čudotvorna ikona pred kojom su ljudi uvijek se molili Bogu sa posebnom pažnjom. U novije vrijeme ovdje je smeštana da bi je vjernici mogli uvijek cijelivati i posjetiti, jer bila je do duže vremena u gornjem delu konaka. I sad kad je ovdje izgrađen manastir obnovljen, izgrađen je tron za Svetu Bogorodicu, njenu čudotvornu ikonu. Ona je ovako zanimljiva iz dve perspektive. Prvo, okružuje proroci najvažniji koji su prorokovali. Šta su prorokovali? To se dogodilo upravo u licu i biću Svete Bogorodice, a ona ostaje, to je svjedočanstvo gdje drži Hrista u popresju, ovako posebno, malo kad imate ikonu ovako da je Hristos kao u tronu, da sjedi car nad carevima, Bog nad bogovima, i ovdje možete primijetiti to dostojanstvo ove svete ikone, za koju često puta ljudi koji se razumiju umetnost, koji poznaju još istoriju njenu, da se zadrže malo i o tome razmišljaju i mole se Bogu
Presveta Bogorodice, spasi nas, jedina čista, jedina blagoslovena. Šta se dešavalo tih godina posle Drugog svjetskog rata u manastiru, kada nije bilo bratstva u njemu? Pa bile su neke, prvo je stajao bez ikog, pa onda je sad blažno počivši Eguman Melentije Popović koji je odavde na programu sa neke događaja, te vojne ofenzive, šta ja znam. On je u stvari preživio, želio se vrati i onda su mu zabranili da ne može se vrati. Manastir je bio strašno razoran, dosta je u stanovništvu skoro prilično proterano, neki su fizički likvidirani. I onda je on pokušao da to radi do ponovi, ali u stvari mu nisu dali ti aktivisti, kako se zove onda ono vreme, koji se angažovali oko partijskih poslova i smatrali su da je to cilj partije, da je to nešto važno, ne da ti sad iguman dođe u manastir. I nažalost to je tako i bilo. Melentije Babić je sahranjen u manastiru Beočin, tamo je umro i sahranjen. Recite nam, oče, sada nešto o današnjem bratstvu i sestrinstvu. Pre svega, kod vas postoji jedan neobičajan slučaj, naime sa život bratstva i sestrinstva. Kako je do toga došlo? A ovdje je uvijek bio manastir bratstva, muški, što bi mi rekli, muški manastir, upravo muška i tako, ali je okolnosti životne bile tako da pokojni naš iguman, arhimandrit Danilo Zdravković je imao tu stalnu, strašnu samoću, nekoliko, skoro misli se 7, 8 do 10 godina. I onda sestre koje su iz Banata došle monahinje, zamolile su da se tu privremeno zuste dok pronađu neki manastir stežište, međutim tad je vladika Makarije pokojni Đorđević rekao neko nosno tu ako hoće da nam pomogne da se taj manastir pomno obnavlja, a nam ne sve to su ozbiljne žene u godinama, da nije dobro da oni idu dalje jer neće moći se snaći tako. Ako iguman prihvata to, prihvatili su, oni se složili lepo i razumije, ali su bili svi u godinama, dubokim godinama, tako da to nije bilo nikakav spor, njima je bio glavni cilj da žive mirno, pobožno i mole se Bogu i rade koliko mogu, to je cilj i ono što jeste svakog monaka cilj. I tako je to zaživjelo. To imaš i u Ruskoj pravoslavnoj crkvi, imaš i kod Grka. To sve zavisi okolnosti kakve su. Zvanično nije to predviđeno, da se razume, ali kad, kako kaže, njegov nužda zakon menja. Koliko monaha i monahinja obitava danas u Velikoj? Pa nas ima ovdje 15 članova. Imam nekoliko radnika koji sad u ovoj sezoni, ali to za... Dakle, skupa i bratstva i sestrinstva. Da, okujeno 15. Svetog apostola Pavla koji u stvari drži na glavi evanđelje Gospoda Isusa Hrista, nauku njegovu, a krst svjedoči da je to istina nepobediva, krst je sila i znamenje i on u stvari čini tu vertikalu neba i zemlje, horizontalu i on je četverokratna, a centričnost njegova je hristocentričnost, Gospod Isus Hristos. Ovdje apostol Petar, kao što znate, na njegovoj vjeri gradi se, kako je Hristos sagradit u crkvu, koja ni vrata paklana neće odoleti, što znači da je apostol Petar toliko jako vjeru imao, da je čak u Rimu rekao onim svojim koji su ga nameravali da ga likvidiraju, unište, nemojte me raspet kao moga učitelja Gospoda Isusa Hrista, nego naopako na krstu. I kad budete u Rimu, negdje, ja ne znam tačno koje je brdo, to je pored rijeke Tibra, jedno brdašce koja je kapela sagrađena gdje je apostol Petar obrnuto razape sa glavom na dole. On je ovdje, drži crkvu na glavi, što njegove vjeri gradi se crkva. Ona koja je vrata paklana ne mogu dole. Ovdje je tron koji predstavlja nekadašnji tron, koji predstavlja cara Dušana, njegovo vrijeme. Ovdje je u tom tronu stavljena ikona Svete Bogorodice Trojeručice, koju je Sveti Jovan Damaskin u svoje vrijeme završno Svetome Savi. U manastiru se tokom godine održavaju 4 sabora. Oni okupljaju mnoštvo vernog naroda. Recite nam nešto o tim saborima i zašto su bitna ta zajedničarenja danas. Vidi ovako, sabori su jako važni. Svaki sabor kad je u slavu Božju, on je jako bitan. Za nas je prvi sabor, druge nedjelje časnog posta u čast i spomen svetog Grigorija Palame, koji je bio u stvari arhijepiskop Solunski i savjetnik ili kao duhovni otac cara Dušana. Onda imamo drugi sabor, to je sad smo slavili jedan dan,
rođenje Svetog Jovana Krstitelja, to je kapela posvećena njemu ovdje u zvoniku Velikom gore na Spratu. Onda imate treći sabor Uspjenje Svete Bogorodice, to je u južnom dijelu Konaka jedna kapelica posvećena Svetoj Bogorodici. I četvrti je sabor, to je odnosno hramovna slava Svetog velikomučenika Dimitrije. Njega slavimo uvijek redovno 8. novembra i to je sabor možda najjači, najveći jer je slava hramovna. Eto, to su ta 4 sabora. Mnogo značaja, imaju svoju dubinu i širinu u tome slavljenju, a druga stvar i za narod kao verujući osjeća se sasvim drugčije čovjek kad zna da ima neko sabranje negde, ali bez nekih posebnih interesa ličnosti, nego sabor je čini opet interese sabranja, nečega što je saborno, što je veličanstveno i veliko, a to je u stvari kad bolje razmislimo u duhovnom smislu snaga narodne sabornosti, snaga duha, snaga srca, snaga ljubavi. To je čuvana već kompozicija svetoga Romana Rubljova. Ovdje je uz to prikazano i praoci naši, Avram i Sara, njegova supruga, i to čuvano njihovo gostoprimstvo, zato se i danas u stvari narodu našome govori avramsko gostoprimstvo, kada se neko primi sa pažnjom i poštovanjem, a praotac Avram je Avram mnogih naroda praotac. Ovdje je ovo uzeto, oni kažu, sa Hilandara, odnosno sa Svete Gore, jedna kompozicija ove Svete Trojice sa praocom Avramom i ovdje ispod, kao što to ima u onome bez prisustva otaca, ima ona dole jedna skripta kao simbolično predstavlja grobnicu, to jeste vaskrsenje. Zvonik je podignut bez upotrebe gvozdenih ili drvenih utega ili metalnih prstenova koji bi služili za jačanje njegove stabilnosti. Jaziki pobježdajušća, jakože u Bolijevu nizložil jesi gornjinju i na podvig deznovena sotvoril jesi nestora, tako sjate Dimitrije, Hristu Bogu moli se. Pomenimo još neke od zanimljivosti. Veliku Remetu krasi takozvani rajski vrt i Vitlejemska pećina. Recite nam nešto o tome, kako je Velika Remeta zadobila ove ukrase? Ima nešto i prirodnih stvari što je malo dograđeno i to je, na primjer, kad smo gradili Vitlejemsku pećinu, to baš dobilo tu i kamenje to. Samo smo mi zaključili da to treba malo ukrstiti, nakuleti jedno na drugo, zatvoriti, učvrstiti da se moruće izići. Dimenzije ove vrata su prilično slična onim u Vitlejemu. To je bilo, znači, otprilike ovako. Ona su samo jedan ovdje drveni nadratnih drvata, tako je zabilježeno tamo, a ova su dobila kamenje. Oni su došli sa zlatom, tamjenom izmjernom, da daruju Hrista zlatom kao cara, tamjenom kao svečnika, izmjernom kao čovjeka. Znači vođeni su zvijezdom i onda su oni kao ljudi zaključili da je Gospod Isus Hristos to sigurno i da je zvijezda koja njega vodila niko drugi nego sam Gospod Isus Hristos. A ovo smo govorili, da kažem malo ta fontana, ona je u stvari pravljena po uzoru na evanđeljske teme. Naprimjer, Hristos ima, kao što je poznato, mnogo rana, ali 5 glavnije ima, znači od klinova i od koplja, tako. 2 su ruke, 2 klina kovana, vekman, 2 u noge, 4 koplje u rebra udarano, to je 5. Mi smo kažu 5 kuri, tako, prelivljeno. Ali ima i 33 godine ovdje boravka na zemlji, među nama vidljivo i kretanja i u tome i propoved, krštenje i tako dalje, i onda napravi 33 prelivna bunara. Dakle, jedna simbolika. Jedna simbolika, znači nije napravljena kofrlija, nešto ima neki simbol. A pošto je Vitlejemska pećina, tu i počnu se ovdje rađa, ovdje malo napravi Siloamska banja, gdje se otvaraju oči, vidi ljudima koji su malo zaslijepljeni,
a onda se ide borbe sećanje da je to neko ko je to krvlju svojom platio i dao oslobodio ljude od tih predrasuda, onda smo napravili 5 korita i 33 bunara prevedena. Na vrhu gore toga pravili smo Sionsku kapelu. Osim Rajskog vrta, u dvorištu manastira postoje replike stare srpske kuće, vodenice i kovačnice.